Нӕ республикӕ цалдӕр мӕйы цы Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрсттӕм цӕттӕ кодта, уыдонмӕ ма баззад дыууӕ боны. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ загъта, цӕмӕй ахсджиаг политикон цау арвитӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕвзӕрсты рӕстӕг фӕливӕн митӕ кӕнӕн нӕй, закъонхалджытӕ цӕудзысты ӕфхӕрд. 18 марта – важный и ответственный день. Мы с вами будем выбирать президента нашей страны. Со своей стороны мы создали все необходимые условия, чтобы люди смогли прийти и сделать свой свободный выбор. Избирательные комиссии должны обеспечить максимальную прозрачность и законность всего избирательного процесса, от голосования до подведения итогов. Правоохранительным органам предстоит обеспечить порядок и безопасность, оперативно пресекать любые провокации. И хочу официально заявить, что любые попытки скомпрометировать или фальсифицировать выборы станут предметом самого тщательного расследования, а виновные понесут неотвратимое наказание, вплоть до уголовной ответственности. Мы сделаем все, чтобы выборы в нашей республике прошли открыто, легитимно и в строгом соответствии с законом.